Awe ta e dia ku nos ta duna rekonosementu na tur e talentonan, tur e futbolistanan ku a destaká durante e kampionato anterior, e kampionato 23, 24. E ta asina kinan ku nos tin hopi wega ta tuma lugá, hopi divishon, hopi kategoria, U5, U7, bai te U20, divishon uno, divishon honor. Nos tin damasnan, U17. Bo tin asina tantu wega, asina tantu talento, asina tantu mucha ku tur aña ta hasi nan bèst. Ya ku nan ta zòrg pa nan tei pa tur wega, gana e wega etsetera. I kon ku bai bin nos tin ku tene kuenta e e parti prinsipal ta keda e futbolista. Nos tur ta traha akinan, nos tur tei pa sirbi e futbolista ku ta e aktor mas prinsipal den futbòl. I bo tin ku duna e rekonosementu tambe espesialmente esnan ku a destaká, ku a duna un bon prestashon i esei ta yuda tambe pa motivá nan pa nan por sigui bai dilanti den futbòl i kon ku bai bin ta Aruba mes ta probechá e ora no. Mas ku klaro satisfecho ku e temporada a finalisá i awor aki ta kla pa inisio di un otro kampionato tambe. Bo, ya, e bèrdat. Nos ta na víspera di un kampionato nobo kaba. Dus sigur sigur hopi kontento kon e kampionato a bai. Na final bisa tur divishon a kaba tòg. Nos a otorgá tur e trofeonan. Un kampionato semper tin alegria, tin tristesa, esei ta e emoshon tambe ku tin futbòl. So futbòl ta un deporte di pashon, di emoshon, dus esei bo ta haya semper. I kon ku bai bin bo ta bisa nos ta na víspera di un kampionato nobo, nos ta duna rekonosementu di kampionato pasá i awor kinan kla pa kuminsá p'e nobo tambe. Presidente di AVB, kiko lo ta e palabra di estímulo ku lo kier duna na lokual ta trata e futbolistanan? Bon, si mi por duna un palabra di estímulo. Sigui bai dilanti, nos sa ku hopi kosnan ta posibel, kamindanan ta habri. Nos ta mira e mas i mas ehèmpelnan di hungadónan ku ta bayendo den eksterior pa nan sigui nan un karera komo futbòl. Dus nos ta mira e posibilidatnan ku tin pa futbolista tei hopi mas ku añanan anterior i pa nan hasi bon uso di esei. Palabra di agradecimento na e grupo organisador di AVB pa e evento djawe. Sigur sigur, un bunito trabou di e tur e staff ku a percura pa e anochi aki. Kon ku bai bin duna rekonosemento mester ta algo hopi bon organisa tambe pa refleha kiko ta e sentimento ku bo tin ora bo kier duna nan e rekonosemento ku sigur sigur ta na su luga.